Dabulisa kuni bantwana bendalo, nina zinkosi neenkosazana, nina bantu bokuqala. No, this is just a chatty video. Maske sincokoleni man. Yazi xa ungumntu funeka uzazi nje uphila apha emhlabeni kukho abantu ababephila phambi kwakho, ababetyethe igazi lakho, abaqinisekisa ukuthi wena uyazalwa uba khona apha emhlabeni. And abanye babo bantu basweleka bengenzanga okuhle, basweleka bemosha emizini yabantu. Ufika ukuthi noma kweli khaya ootata balapha ngamasela, yo ngamasela. Kanti kwakutatomkhulu owayephila, owayenamandla neento zakhe, owayelisela hambe yomosha emizini yabantu. Kwamanye amakhaya uyafika iintombi zakhona yo azitshatwa, no azitshatwa izintombi zalapha. Ezinye oomakoti bayafika iziso azihlali, utata balapha bakwazi ukuscore goals. Kwamanye amakhaya uyafika abantu balapha akho one umntu ofundileyo. Njani mntasekhaya kodwa wena uzalwa ngabantu ababekwazi ucreator izinto out of nothing. Abantu iimetse zesizisebenzisayo namhlanje zizinto ngobuchule babantu esizalwa ngabo. Yazi ungayithi xa ungumntana obiziweyo okanye ungumntu enonomdla wokukhula ngesimo sikamoya, uhamba ungena ezintombeni, uhamba ungena ezicaweni, uhamba ukhangela impilo, ezinye izinto awuzuzifumana phaa ngoba udinga iyeza lasekhaya, udinga izinto zasekhaya. Ezinye izinto ezikuvalayo it's because ekhaya akude kuphakanywe kuhlanjululwe umsamo, akude kuphakanywe kuhlanjululwe ikhaya. And funeka niyazi abo bantu abasweleka bengenzanga okuhle, ezaa zinto babezenza ngokomoya zifika zime okwamatyala. Ufika oba womkhulu benu ezifemeli anikwazi ukubeva nina, anihambi ngesingqi sabo. Qho bona bayaphakama, bayakhusela, bayalwa ngoba ngokomoya kukho la matyala unresolved ahlele emile phezu kweentloko zenu. EBhayibhileni zibiza i-generational curses. Ufika ukuthi le nto yenzeka kumakhulu yayokwenzeka kumama, yayokwenzeka kwintombi, ngoku iyokwenzeka kumzukulwana. Ezinye izinto zidinga ukugwenywa likhaya, ezikhaya niphakame ningxengxeze ebantwini abadala ukuthi uyayibole into enje apha ekhaya siyayixolisela thina sikho part of yona, and into enje siyayigwema izingaphinde yenzeke kwinzalelwane elandelayo. Xa nenja njalo nixolisa ningxengxeza ebantwini abadala noqamatha, nizatsho nikwazi ezifemeli abo abasahamba right, abangayiyeki, abakwaziyo ukuhlala phantsi bajonge iintliziyo zabo, abazihleli bezama ukokha ikhaya, bona bephakama belungisa xa kufanele babelungisile. Imajority yabo abakwifemeli, because it's not everyone ozaba ngumntu onayisi kwifemeli, bazatsho bakwazi ukuphuhla ngoba laa nto ifika ibe liyeza hayi kumntu omnye kodwa kwifemeli yonke. Laa nto ifika ibe liyeza to the whole lineage. Niklina igazi xa nenza laa nto. It's part of cleaning i-bloodline. Masiphakameni, sikhuthaleni, sihlambululeni amakhaya. Kubalulekile ukwenza laa nto because xa niyilikhaya ningeve ebantwini abadala, anizazi nina ii-role zenu as i-family members ukuthi okay, lena into idalelwe ubani, ukuba ingenziwa ngubani, fanele biphathwa ngubani. Kanti xa senihlambulele ikhaya kusukile la matyala ahleli nikhuselwa kuwo, kuliwa, zonke ezi zinto ezingahlambulukanga ezimane zenzeka ekhayeni, kutsho kube lula ukuthi nibave obawo omkhulu. Batsho bakwazi nabo ukuthulula iisekrethi zefemeli, batsho bakwazi ukunixelela ukuthi uyabo apha ekhaya ukuze thina sisakside apho sistrongo khona yile nto, icraft yethu apha ekhaya yilena. Nina
nitsho ukuthini ngoba wonke i-family member ine-role, inendawo yayo, and izawutsho nabantu abadala bakwazi ukunigayida banibonise ukuthi eluntwini nina niyifemeli yakwabani, eyenu indima yilena, nina nizokwakha kulena ikona. Yayibo ayikho laa nto kuthi simane sibeka abantu engathi bona iiwalethi zabo zifumile, ufike babekwa nakwindawo ekungafanelanga babekwa kuzo emicimbini. Kodwa umntu ngokomoya ubumbona uba awunayo le nto, uthetha nje umoya wena uzomosha umsebenzi womntu. Izinto ezinjalo zingatsho zikwazi ukuphela. Ayikho safe laa nto yokuthi qho xa kukho umntana osithi ubiziwe apha, nina as ifemeli anazi noba yinyani okanye lo mntana uzisisithwalo, ngoba nibeva ubawomkhulu. Kanti xa senibeva ningxengxezile, bakhona abantu abadalileyo kwifemeli to safeguard ifemeli kwizinto ezinjalo. Batsho bakwazi ukuthi okay, wena nyani ngabantu abadala, wena nimasisa investigate ukuba kwenzeka ntoni ngempilo yakho. Masiphakameni sihlambulule namakhaya, ngoba laa nto ifika nathi isikhusele, not umntu omnye, ikhaya lonke, kwizinto ezinintsi ezingamosheka. Laa nto ifika ivule indyebo yeli lizwe siphila kulo nakwilizwe likamoya. Nibone ii-gifts eziphiwe abantwana benu ukuba azinawuvuleka na batsho bakwazi ukuopereyitha ngazo, ngoba akekho umntu ongenayo into entle kayiphiweyo ngabantu abadala. Ewe, not wonke umntu ekhayeni mhlawumbi angabibizelwe ukuphilisa isizwe okanye ukuphilisa intontoni, kodwa ikhona irole yakho wena oyidlalayo nakulaa ndawo uyidlala kuyo ukuthi wena uphumelela njani, ngoba ukuphumelela kwakho kukuphumelela kwekhaya, kukuphumelela kwesizwe. Masiphakameni sihlambululeni amakhaya wethu. Omnye umntu angathi kodwa sisine dala ndiwabukela mna amanye amakhaya enza amasiko, hayi lenziwe isiko kulaa mzi, kodwa xa ndijonga ngehlo lenyama, no, thina sifa bhetha ngoku siziphilela nje week wethu, sizitandazela, asithandazi nothandaza, siqhuba nje impilo. Kodwa xa sijonga kwelaa cala kuwesi, noba kunjalo, laa family iyayazi into eyenzayo. Laa family has been long preparing for eli xesha esiphila kulo. Kubalulekile ukuthi uzazi ngoku ukuthi wena uphila kweliphi ixesha, ngoba wena upart of laa generation ekhethiweyo. Wena upart of aba bantu abaziselwe ukuzofacilitata utshintsho kweli ilizwe esiphila kulo for wena kuqala nezinzalelwane yakho. Siyiloo generation, and ngoku yonke into, indalo yonke nesimo sikamoya sidimanda ukuthi sikhokhelise izinto zikamoya. And xa ungumntu onomdla wokukhula ngokomoya nokuya phambili, uzama ukususa ezi zinto ezikhoza ii-blockages. Ewe, abenzi bobubi bayakwazi ukukuvala, nalapho amandla is because bagayina i-access kuwe through aba bantu babesenza ububi, baphila kwi-bloodline yakho nine ningade nibahlambulule. Ewe, ezinye izinto ezikhoza ii-blockages zingaba zezo zinto ezo aba bantu babephila ningade nina nibahlambulule nide niyongxengxeza ebantwini abadala. Kodwa ezinye izinto ezikhoza ii-blockages kuwe funeka uzazi, si-state of the internal, le nto yenzeka apha ngaphakathi kwakho, ngoba kulapho ikingdom, ubukumkani bamanyani bulapha ngaphakathi kwakho. So xa ungumntu wena ohlela uhabarisha laa pain, elaa nxeba lakho, yho, bakugela igoda mntasekhaya, yho, andihleki, bakugela igoda ne, batela batho batela guys. Umntu ufika uziphilela impilo yakho, wamkela umntu elayifini, akuvise shu. Laa nto ukuvisile ubuhlungu, kodwa khawukuhlale phantsi ufunde ilesson okwakumele uba uyayifunda phaya, ukuzibona uba laa nto khange ikubulale nje nawe uyaphila. Instead kuphe amandla waqina, because awukwazi ukunavigata ilife unaive, uweak, ungazazi ii-circumstances. Ayikho enye into eqinisa umntu ngaphandle kwesimo esindlongondlongo. Andithi kumele uba iyenzeka loo nto, ezinye izinto akumelanga uba ziyenzeka mani, but ke ngoku ziyenzeka ngoba kaloku singabantu thina abalibele amasiko nezithethe. Kodwa xa uzama ukukliyerisha ii-blockages,
apha kuwe kulo mzimba wakho. Isoil engumhlaba qha lo sinyathela kuwo, nomzimba wakho ubalulekile xa wenza izinto zabantu abadala. And abantu abadala ngabantu aba-vibrate, ukhawuleze uvibrate high xa sewudile ne-internal. Ukhawuleze umoya wakho uye ukhula xa sewudile nala manxeba lapha ngaphakathi. Nangendlela wena othetha ngayo with yourself ibalulekile. Ngoba noba kungahlanjululwa ikhaya kodwa wena ushiyeke ubambelele ezo zinto ngaphakathi. Wena ushiyeke ubambelela uthetha negative with yourself. Uzawu-experience the same cycles until uzufunde ukuthi no, mandike nditshintshe indlela endicinga ngayo, mandike nditshintshe indlela endenza ngayo. Ewe mhlawumbi ii-circumstances nezinto uye wajongana nazo zezayiqinisa intliziyo yakho zakwenza wangumntu ungasafuni nabantu, ongasafuni nobubele, onje uzikhejile wena, uzivalele. Laa nto awuzincedisi and unfortunately alikho iyeza ongalinikwa okanye isiwasho ongasinikwa esingapholisela nxeba. Funeka uhlale down with yourself, uyifile laa pain, acknowledge it and ufunde ukuyisusa ukuthi no, ndiyadicayida namhlanje ndiphinde ndibambelela kule nto, ndiyaqhubeka ngobomi bam kodwa ilesson soze ndiyilibale. Namhla ivele i-situation enje, I know exactly uba ndizawuthini. Not yonke into mane ezelifini noba ingabonakala ngongathi iza kuwisa, ezinye ziyakuvusa emaqandeni. Akuluthetha. Xa isenzeka bona ingathi kuyalayita mntase. No, but manyani, masihlambulule namakhaya, masihlambulule iintliziyo zethu. True, to vibrate high uncediswa yindalo, uncediswa zizinto zakowenu, uphinde uncediswa bubuwena bakho. That's how you achieve a state of consciousness. That's how you achieve ukuva nokuhamba nemvelo nabantu abadala nesinqa sikaqamatha. And xa ungumntu onjalo obhalansileyo lohlobo, uyakwazi izinto andithi azisoze ziphinde zehle phezu kwempilo yakho. Izinto ziyawuhleli zisenzeka ezimpilweni zethu kodwa i-approach yakho iba different. Masihlambululeni bantwana basekhaya, masihlambululeni bantwana bendalo. Mandishiye